Buc mo tals umens e talas dunnas sa ballapei oz el di veseu ascheia sco el miezfinal dalla cuppa tudestga. 57 melli persunas assistan al giug da Werder Bremen encunter il Hamburger SV, el gol da Bremen, Livia Peng. Es macht mir nichts mehr Spaß als Fußball spielen und ich kann es gar nicht so richtig beschreiben, aber wenn ich einen Ball am Fuß habe oder in der Hand habe, dann habe ich einfach so ein Gefühl in mir, wo schön ist. En vesta al campiunadi europeic ch'ha liug beingleiti en Svizra raquentan treis giugaduras ad ina trenadra da lur fascinaziun pel ballapei. Ormai ei ballapei cuminonza, ina sc'ina gronda famiglia, ins s'entupa sil plaz da ballapei e vegn plascher. Il meglier quei ch'ins sa dar al team, ch'ins sa dar ensemen, ch'ins sa gudignar ensemen, ch'ins sa spiarder ensemen. Yeah. Veva via pel ballapè blers ons. Va da far üna bella carriera cun quella, quella daverta me las portas per verer il mund, per darveir mamez, per ja, per embratscher il mund e la glieud. Du kriegst schnelle Füße. Das ist halt als Goalie auch mega wichtig. Fußball bedeutet mir sehr, sehr viel. Es macht mir unglaublich viel Spaß. Das ist meine Leidenschaft. Und ja, seitdem habe ich eigentlich davon geträumt, dass ich irgendwann mal Fußballprofi werde. Und ja, dass es jetzt so gekommen ist, ist unglaublich und bedeutet mir sehr, sehr viel. Livia Peng, 23 onns, da Domat. Da present la numra ina el gol da Werder Bremen ell'emprema Bundesliga. A dapi tschun onns es ella è ell'equipa nazionala svizra. En biebein treis jamnas entscheiva il campiunadi d'Europa en Svizra. Livia Peng seprepara sin quei grond mument. Ich wünsche mir das so sehr, dass ich an dieser EM spiele. Und wie gesagt, es ist ein Kindheitstraum und ja, ich hoffe jeden Tag, dass ich spiele. Und am Schluss, was dann passiert, kann man ja nur bedingt beeinflussen, aber ich glaube, es ist wichtig, dass man immer daran glaubt. Livia Peng ei mo la numra dus ella naziunala. A quei malgrad che la numrin Elvira Herzog, ch'ha dretg el maletg, ha els davos meins buc adina perschuadiu. Es tut mir mega weh und es ist auch mega schwer für mich. Aber andererseits bin ich auch, mach einfach alles, damit du parat bist. Und es kann viel passieren. Es ist einfach wichtig, dass ich in dem Moment parat bin. Das sind schon mega schöne Erinnerungen. Da war ich noch auf dem Feld. Aber nachher bin ich dann ins Goal. Das war mein erstes Mal im Goal. Und das Liebling ist irgendwie bis zu meinen Füßen runtergegangen. Ich habe tatsächlich Goalie-Händchen geschenkt gekriegt von meinem Gotti. Und dann bin ich im Training mal ins Goal und habe gesagt, ey, Jungs, schiessen mal. Und dann hat es mir so gefallen und dann bin ich im Goal geblieben. Und ja, seitdem bin ich eigentlich Goalie. Tochen ch'ella veva 17 onns ha ella trenau quasi mo cun buobs e giuvens. Man lernt viel auf dem Platz, weil es ist viel schneller, viel intensiver, aber auch ja, neben dem Platz, weil man sich halt auch einfach dann, ja, die sind halt auch in der Pubertät und ich bin in der Pubertät gewesen und dann, ja, ist es einfach auch, manchmal hat man sich wirklich müssen durchsetzen und halt auch, ja, Sachen vielleicht mal einstecken und am Schluss glaube ich, dass es mir jetzt hilft, weil ich jetzt ja, weiß, wie ich damit umgehen muss. En quei stadion ha ella cumbattiu uonn pel bucal dalla Cuppa tudestga. Al miezfinal encunter Hamburg ei staus in highlight. Ja, schon unglaublich gewesen. Also sind 57'000 Leute in dem Stadion gewesen. Ja, es ist mega Stimmung, gewesen, mega Atmosphäre, mega laut und wir wollten einfach unbedingt gewinnen und haben am Anfang auch ein bisschen Mühe gehabt, aber ja, nachher in der Verlängerung noch 2 Goal gemacht und ja, uns hat es extrem viel bedeutet, dort zu gewinnen. El final encunter Bayern München lu la trumpada. La medaglia pel secund plaz ei stada in pign confiert. 2-4 a quei sche gie che Livia Peng ha mussau ina fetg buna prestaziun. Klar ärgert es einem auch und wir sind auch als Team ja, nachher ziemlich enttäuscht gewesen, aber haben auch sehr, sehr schnell gemerkt, dass wir stolz sein können und darum ja, ist das auch ein schönes Gefühl gewesen. Suenter la terrada, lu la surpresa. El magazin da sport Kicker ha elegiu Livia Peng ell'equipa da Jon. Es hat mich schon extrem gefreut und ist eine riesige Ehre für mich, weil Kicker ist so ziemlich ein sehr großes ja, Fußballportal in Deutschland und, oder ziemlich das größte sogar. Und darum hat es mich extrem gefreut, dort dabei zu sein und ja, als einziger Goalie dort ja, sozusagen gewählt zu sein, hat mir sehr, sehr viel bedeutet, ja. Ja, das zeigt mir einfach, dass ich das weiter so machen soll und ich glaube auch, ja, einfach im Kopf ja, versuchen, mich auf mich zu fokussieren und mein Ding zu machen und dann kommt es gut. La prestaziun da Livia Peng constat en mintga cass. Ad ella astga sperar da tuttina vegnir en acziun al campiunadi d'Europa. Nus midein si Tavanasa. Mesjamna venderdis vegn trenau a Tavanasa ad els dus ein mintgamai als emprems sil plaz la trenadra Bea Caduff a siu co-trenader Reto Caduff. A dus, a dus, a dus. Lur squadra al team Surselva dunnas. Hallo, ciao Silja. Bien. Also, io fetsch vus in cordial beinvegni per quel trenament da questa sera. Avon il giug encunter Tusaun vein dumengia puspei in giug a casa. Nossa finamira è clara, ir per treis puncts. Il team da Bea Caduff dominescha cumpleinamein il campiunadi dalla quarta ligia. En 11 giugs hai dau 11 victorias, ad oz ein ellas promovidas per la terza ligia. Sescaldar, trenar coordinaziun, reacziun e spertadad plus l'entira organisaziun, quei ein las domenas da Bea Caduff. Jeu vesel mai piuttost ella rolla also mo jeu sun in tec surfatg, aber in tec mir jeu schon da weg ch'jeu hai ch'ellas se sentan bein en quei team, ei per mei fetg important. Schi se senta bein el team, sche vegnan era con la prestaziun, sch'ins dat ad els la fidonza, sche vegnan aunc inaga cun ina prestaziun. Yeah, jeu pretendel, aber so grie quei quei per mei negin tema. Il team dumbra 21 giugaduras, la media da vegliadetgna ei 22 onns. Sco trenadra polisportiva ha Bea Caduff gia trenau pigns e gronds, umens e dunnas ed era juniors e junioras. Per ellas ei clar il pli bugen trenescha ella giuvnas dunnas. Ellas ein creschidas, ins ha propi da sedar giu mo cun ellas, cun las giugaduras. Gie, ellas cun ellas san schon discuorer sur dil tot. Els affons ei è bi, also propi è bi da trenar tot, aber cun cun dunnas. Gie, las dunnas volan è bu adina han bu adina lezzas han bu quella dominanza. Sch'jeu vesi jeu in tec qua en ils buobs ni ils umens han adina in tec da mussar in quel ferm. Quei va nus uss quei tier las dunnas buc aschi fetg. Also jeu treneschel pli bugen dunnas. Il plascher da luvrar ensemen, quel ei vicendeivels. La via ei super. Also quel ins senta halt extrem che ch'ina femna sco nus, che la enconuscha sco ina femna fa il tic un po bien romontsch. Jeu hau mai giu ina femna, per mei ei quei brutal da aulta qualitad da ver ina ina femna sco ina ina dunna sco trenadra. Lu eisi dumengia. Mei ho luvrei ina per l'autra, curì ina per l'autra, segidai ina cun l'autra, dai cun plascher ballapei, seigies activas e dai per nies team. Il team Surselva da dunnas. stinada, se vegn lanciata, ha? Vegni, vegni! Goli. Ai, ai, ai. Fa nuot. Bön. Momentosa controlla. Trova d'in in tec lanciata halt in per minutas. Quellas ein las favoritas encunter Tusaun Cazis ei spert clar. Yeah, super Mara! Bravo! Ella! Bi Mara! Has du gut in Muschin? Ha? Schon bien. Ja, va ina ina perla che fa liber. Quella sto mo cicciar. Uei, super! Ti ha fatto dopo veu. Alla Jana faccia, ti tau da lunsch. Avon treis onns, cu Bea Caduff e ses dus collegas han surpriu il team, eran ellas alla cua dalla tabella. Uss, treis onns pli tard, ein ellas alla testa. Il recept pel success? Tras trenaments emprovains da far buns, stregns, disciplinai, disciplinai ed interessants. Ad ellas vegnan eir stedi amo cun trenar, e cun dar ad ellas la fidonza e cun ver plascher da vegnir schon a trenament vegn lu el success. Drei en, drei en! Jawohl! Sta bien, Laura! Ja, bugen che fans c'è cul ball, ma muossa tal ven. Cultivà, scho così c'è sball. Ja, scho così in ball piars, exakt. Jawohl! Ei super, giuvnas. Il resultat final tschun encunter nul pel team Surselva Dunnas. In compliment tuttas unidas per tschella, mintgina ida per, per l'autra. Stau fetg bialas combinaziuns entren, igl adversari è buc il pli ferm. Tuttina è vus stas dumignà quei. Da mia vart in grond compliment. Venezia al Platz und wir einfach auch proprio sch'ina equipa. Ist auch richtig geil da. Nus meins Ciao. Ferton che las dunnas dal team Surselva van a lur tscheina meritada mein nus giu Rapperswil-Jona. Lau dat Sofia Schmidt cullas U20. Entschiet cul ballapei ha ella sittavanasa e sia trenadra era Bea Caduff. Il ballapei munta adina tot per la giugadura da prest otg onns. Quater seras trenament mintg'jamna, a sonda ni dumengia giug, quei sei super. Ella giavischi nuot auter. E senza ballapei? Crei che fuss sco sco vita endadens. Et vess schon tic Freude da ver motivaziun per tgei. Metter tut sin ina carta sa esser riscau. Ei sa dar blessuras sco en quei giug el fevrer encunter igl FC Aarau. Leu ha ina adversaria attaccau Sofia fetg grob, ei ida sil tgierp enstagl sil bal cul resultat che Sofia ha rut la camviala. Quater meins ha ella stuiu far pausa e pér avon duas jamnas puspei saviu entscheiver a trenar. Tgei ha quella blessura fatg cun tei mentalmein? Da tema jeu aunc che savess schabiar puspei, aber eu crei che drova ei temps, tochen che quei vegn puspei. Da present fa Sofia Schmidt in emprendissadi da tecnologa da medias ella Druckerei Landquart. I seigi fetg variont, naven da grafica, layout, squitschar, tagliar, quei fa ella tut bugen. Mo siu siemi grond va en in'autra direcziun. Also si vegnì ella emprema equipa, also si va grad ella Super League da dunnas. Da schoc. Eisi halt aschia. Cu manegias che ti seis leu? Sche per el schon in dus onns. Co fas da semotivar? Quei vegn da sez, quei ei en cheu. Il dun dapi tredisch onns dun jeu ballapei, quei. Treis quater onns veva Sofia Schmidt cu ella ha scuvretg la fascinaziun pel ballapei. Si Dardin avon casa cun ses dus frars ei quei stau. Cun sis ha ella lu entschiet da dar bal culs juniors dall'Uniun sportiva da Nistavanasa, suenter es ella stada el team Cadi e pli tard el team Surselva. Savens era ella la suletta buoba denter buobs. Ella era ina, ina pintga satella a svelta. Also ella Teneva cun e culs buobs en quellas vegliadetgnas leu era scoletta, emprema e secunda classa veva jeu giu ella. Ed ella era schon una ferma buoba si cheu entuorn. Ella aveva schon in bien sentiment pil bal. In grond pass ei lu stau cu Sofia Schmed ei vegnida elegida ella selecziun regiunala dalla Svizra orientala. A cuort suenter ha ella saviu far treis trenaments d'emprova tagl FC Son Gagl, a quei ha funcziunau. Treis onns e miez es ella stada leu ed ha profitau fetg del trenament professional. Che fan quels dapli che quei ch'ins fa els clubs pli pigns? Noi eran pli bia sil emprem contact segir. Ils pass chi vegnan propi giobers, ils flancas, ils schuss et ch'ins cuora eben dretg, ch'ins va endretg sissu, also ei vegn tut sco aunc Aunc inaga optimau. Genau. Mo a Son Gagl saveva Sofia strusch dar giugs. Adina las medemas vegnevien sil plaz. Ad ascheia ha ella lu spluntau tagl FC Rapperswil-Jona. L'emprema equipa da dunnas leu dat era la Super League, a quei ei ella finamira da Sofia. Am Anfang, dann Ball nehmen, außen zeigen. Eins, zwei. Yusuf Arslan, il trenader, ei sez staus giugadur professional on tiara tudestga, ad avon siat onns midau vi sin trenader. El vesa Sofia sco tipa plitost introvertada, ruasseivla, mo sil plaz fetg detscharta. Sie geht noch nicht voll, so wie ich sie kenne. Am Anfang ist sie mal voll gegangen. Ihre Stärke ist natürlich Zweikampf und durch Zweikampf holt sie natürlich extrem Selbstbewusstsein. Und sie macht das Spiel schnell, ist dynamisch, sie gibt eigentlich nie auf. Ich denke durchaus, dass sie Potenzial hat. Sch'ins discuorra cun Sofia Schmidt sur da fermezias e fleivlezias, s'ella mudesta, denton è fetg clara. Ella sa precis tge ch'ella sa e tge ch'ella sa aunc migliurar. A co vegn ins aschi lunsch? Te, sch'ins vul ei damognas tut. La medema perschuasiun sco Sofia Schmidt ha è quella donna adina giu che nus visitein oz. El habitescha dapi entgins onns ell'Irlandia dal Nord, Ursina Kerlin Capeder. Ella è stada l'emprema giugadura romontscha ell'equipa naziunala svizra. Avon 23 onns ei quei stau, amiez sia carriera da ballapedista semiprofessiunala. Oz ha ella 48 onns, mo ballapei dat ella aunc adina. Pel plascher. Qua poss einfach neir dar. Scu ch'ins dat, che ch'ins fa, as canta, sch'ins vil, cura ch'ins vo, tuttegna. Ins è simplamaing bain nia. Uh, jo, l'amicabilità da qua tranter tranter ils giuiders. El ballapei ei oz mo pli passatemps per Ursina Kerlin Capeder. El center da sia veta stattan autras caussas, sia nova clamada, ella veterinaria e surtut sia famiglia. Zatgei che la dunna oriunda da Casti veva insomma buc planisau aschia. Snack. Cioè, non aspettare la merenda, bitte. Facendo il yogurt che è oz. Facendo il yogurt. No. Eh? Io era piuttosto va gia una visiun futura negativa. I vas mai critici mareit. Allora mai grond giu cul tema uffants. Negativ? Con negativa? Negativ. Ina, ina... Piuttosto un futur isolò. Enstagl dad ina veta isolada per sesez e zaneuas datier da casa, segir en Svizra, viva Ursina oz la veta da patchwork family sisum l'Irlandia. Siu um Brian ha purtau tschun affons ella letg, quels ein gia tuts carschi. Ad el ed Ursina han ensemen treis affons, al fegl Lionel e las feglias Mary e Rachel. Sia carriera da ballapei para Ursina da ver zuppau giusom ina scatla da cartun. Regurdientschas d'in temps intensiv cun bia midadas. Ella veva sco giuvna pauc fidonza en sesezza, cumbatteva cun damondas d'identitad. Io sun stada si va da cantas fotos tschent enturn. Enta quel temp eri probabel anc in mattatsch pers. Tot, i faceva tot angal cun mattatschs enturn, ma er, eran er angal mattatschs, i va prest stuia, schi leva m'integrar stui. Ne reint culs mattatschs ed là per esser culs mattatschs han adina stü esser surfatg, adina esser quel zicalin miglier oder manc exact medem. Perche els pajan eir cun cun els ed es as eir in quel plaz da ballapè ed els pajan esser serios. Dal ballapei culs buobs a Casti ei Ursina Capeder luida ell'equipa da dunnas a Laax, ha dau cun Bogn Ragaz ella Ligia Nazionala A, e suenter schizun ida vi els Stadis Uni, nua ch'ella ha dau bal sco miez profi ter Missouri, Kansas e Florida. Ad Ursina Capeder ei stada l'emprema ballapedista romontscha ell'equipa nazionala da dunnas. Al ballapei sei stau ina scola per la veta. Suenter sia carriera sportiva ei Ursina daventada veterinaria. In ulteriur siemi ch'ella veva sco giuvna mai ughegiau da semiar. Ch'ella ha lu tuttina anflau la curascha da realisar quei siemi, hagi da far fetg bia cun quei ch'ella hagi empriu cul dar ballapei. Surtut vai ho lubì a me sviluppar la mia persunalità. Eir cuntainta cun mamez ed esser cuntainta cun cun scu scu chi sun e chi chi sun. E quel quel purtretescha natüralmaing üna vita da mincha di. Ed uschè possa eir ozzendi sun üna mamma cuntainta. Ma mai plü bod mai pensò chi sun eir üna mamma, che secha secha capitar. Oder chi secha esser üna mamma. Vurdo la reacziun dals uffants stoi far tschertas chosas, franc be tuot, aber tschertas chosas sto far dretg. Oz para Ursina Kerlin Capeder arrivada a cuntenza. Al ballapei accumpogna ella un'adina malgrad ch'ella ei puspei la suletta dunna sco all'entschatta e oz puspei mo cun buobs. Ja, na, che ponza da riuscendo scuola il crespo spassa sarò. Ci scu chi va calò sempre plausch, anche grev da cattar dunnas, surtut er dunnas, also mi vedet ne chi vot andar. Da lona che la truppa co chi vagna, super. A co vesi ora pel futur cul ballapei? Il ballapè pel futur per me spero schon che possa anche adegna ner da quels trenamaints co d'avair plausch, amprovar roba sil plaz, simplamaing avair legher. Neu manegias che ti seis en treis onns? Also la speranza es schon ch'eu sun tic pli aula, also ella emprima equipa, also Super League. Rapperswil? De speranza schon, schon che teniu auter. A neu eis cun 21 onns? Sche vai lu dumignau leu ei aunc adina leu. Aschi sedat zaco la situaziun che sei ina ga ella naziunala che sun leu. A cun 30? Sai jeu buc. A da tgei siemia Livia Peng? Ich will unbedingt spielen und das wär, ist mein grösster Traum, an dieser EM im Goal zu sein. Und ja, trotzdem weiß ich auch einfach, dass ich, wenn ich mein Ding mache, dass ich dann am besten bin und dass ich ja, einfach jedes Training Vollgas gebe, jedes Training versuche, mich zu zeigen. Und ja, das ist für mich das Wichtigste. Vieni fa un bravo per nus, grazie. Hey, figlia una bella cap ils fans. Ja, sono cheu con las dunnas, ston schi sco va plascher, vai il sentiment che un mument c'è in quel team ad autras finamiras vai buc cul ballapei. Thank you.